Ibá Ar Vision News. Aijja 31 tarík March 2013, roibaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormár mazé óiye dé fazzator babote Organization of Islamic Cooperation, OIC ye Eprilor 14 taríkot tonzimor dec ókkolor foreign minister tokkar ijlas uggúa goríbou buli gella hailla 30 taríkot elan goijjé. Yían OIC r Secretary General Ekmaluddin Ehsan Ogluye Saudi Arabia Jiddar mazé OIC r head office ot Rohingyar babote mojlisot elan goijjé dé. Bormát óiye dé fazzator babote zendilla takid gora fore gorí zaibou ar Buddhist fazzati edde koum forók goríbar uskai diyaré hótom goríbolla Bormár hókumotoré yó hedayot diyé. Íin hótom goríbolla modotor torika tuwai Security Council edde Human Rights Council ókkoloré zanai dibolla yó toiyar asé buli hoiyé. Gelle bosór Bormát OIC r ofis kúlibolla kucíc goijjíl, Buddhist fazzati ókkole inkar gorónor zoriya kúla no de yíano hoiyé. Bormár mazé Musolman ókkoloré nicána bana de íin dinottí dine barí zargói. Etinne yó Mekthilot goijjé dé íin tazara gorí sailé dórmo forók gorí milzul gorédde yían buzá zar buli OIC Secretary General e hoiyé. Bormár hókumotot militari torikar bátitai úñsol tokkar solla mocuwara gorí faribár acá gorá zar buli Tony Blair e yekin goré. Briticor agor Prime Minister Tony Blair e íbar ziyarator moukar mazé Bormát tijarotor torkilla furan siyasotdan ókkollói mocuwara gorí faribóu dé yíano buzér. Gelle bosór Oktobaror mazé yó dusára motta ziyarator mazé President Thein Sein loi edde democracy leader Daw Aung San Suu Kyi loi mulakat óil. President Thein Sein military commander ottí president óile yó aijjó lóti komzur dahá zar. Ziyánolla gelle háftato Bormár fazzatoré tíya goráibar nakam kucíc goijjé dé yíanolla United Nation e Bormár hókumotoré ilzam lagaiyé. Bormár democracy torika bodoledde woktot himmot dibar torika loi Amerikar furan President Jimmy Carter Bormát aiyédde háftat aiyér. Mister Jimmy Carter e Carter Center hoóde uggúa NGO r sodorati goré, zibá íbar begome amolot ainné, zintí duniyai bórot democracy edde insáni hókor babote modot ókkol goré. Mister Jimmy Carter Nepal zaibou, íntí Bormát aibóu buli hóbor faa giyé. Ziyarator woktot President Thein Sein, hókumotor zimmadar ofisar ókkol, Daw Aung San Suu Kyi, siyasi lidar ókkol edde decóttiya somaji nomainda ókkol loi mulakat gorí zaibou buli yó hoiyé. Bormár mazé Eprilor 2 taríkot aibóu buli The Sunday Times ot hoiyé. Bormár mazé maijja úrustul fazzat zetará gorér, íin siríf Musolmanor dórmor ibadotkána, mosjid, modrasaré nicána rakí gorér. Ar hár koumor miras ókkol edde zano nuksan gorér. Íin Marcor 20 tarík 2013 Mekthiláttu cúru gorí toón ekkán bade ekkán lain mozin bángat asé. Ehón Rengunor uttor mikká fazzat goróiya ókkole Musolman bade oinno koumoré yó nicána banar. Fazzati ókkole bicí icca duduk garí estemal gorér, zinolla President Thein Sein e militari takot estemal gorí kabu goríbou buli elan goijjé. Afganistanor President Hamid Karzai Katarot Talibanor ofis kúlibolla Kataror amir loi mulakat goijjé, ziyánor zoriya Afganistanor lorai bon óibolla acá gorér. Keniyar mazé Marcor 4 taríkot goijjíl dé bút íbat niyom mozin óiye buli kourtottí faisala gorí Mister Uhuru Kenyatta president boinné dé yíanot bekkúne razi óiye. Faisala baade naras óiye dé hodúne Nairobir mazé horotal goijjé, Kisumur mazé yó horotal goijjé buli fúna giyé. Amerikaye ze torika loi hoijja tuwaibóu tuwók, nukiliyar lorair hálotot foóñsibóu buli North Koriyaye hóbordar goijjé. Ijiptor mazé Bassem Yusuforé Islam edde decór presidentoré hóborot beizzoti goijjé dé yíanolla dóribar warrant nelai diyé. Venezuelar bútor age toitta hókumotor president Maduroye opozicon ókkol Hitler mirasdar buli hoi ilzam lagaiyé. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum wa wa rahmatullahi wa barakatuhu.